Botate nabafo kunjani ke umane khatha swake ubani khona imthwalo yenu ke imthwalo Jesus Christ. Zitwana zonke zingelosi udunyiswa amakherubhi namaserafi udunyiswa zitwana ezu-24 nomhlaba wakho uyamdumisa yeba wadunyiswa moyangwane yeba wadunyiswa ilibitala masithapo Inkosi yamamandla onke igcwala nathi inqaba yethu
Ula kote alasu. Alos koshai. Come on, asimshayele izandla simnike zuthu. Ngicela simshayele izandla enkulu bafowethu and give him glory.